Hola chicos, ¿cómo están? El día de hoy vamos a reconocer los sonidos que hacen los animales. Así que acompáñenme. El primer animalito que escucharemos el día de hoy será el perrito. Como segundo animalito que escucharemos el día de hoy será el gato. El siguiente animal es el pajarito. Y por último escucharemos al patito. Muy bien, ya escuchamos a todos los animalitos. ¿Y qué te parece si ahora tú y yo los imitamos? Vamos a empezar con el primer animal, que fue el perrito. Vamos a escuchar cómo ladra. Muy bien, ahora vamos a hacerlo nosotros. Uf, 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 uf. Muy bien. Vamos a escuchar cómo le hace nuestro amigo el pato. Ahora intentémoslo nosotros. Cuac, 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 cuac. Ahora vamos a imitar al gatito. Excelente, vamos a imitarlo ahora. Miau, miau, miau. Y por último, vamos a imitar al pajarito. Muy bien chicos, esta fue nuestra clase del día de hoy. Espero te haya gustado mucho. Y no olvides comentarme cuál fue tu animal favorito y cuál pudiste imitar o si pudiste imitar a todos. Nos vemos, bye.